Sana all. Sana all. Oh? Oh, natutunan daw niya yan kay Lolo Joel niya, oh. Sana all. Yan daw. Ay, nako. Ano yan? Okay. Sana all. Sana all naman. Oh, ayan guys. Sandali lang ha. Tamo? Ginanahan na. Paliligo lang yan, oh. Ginanahan na sa tugtog, oh. Sana all. Ako guys, masama pakiramdam ko, eh. Oho. Oho. Nagpamassage na kayo, guys. Sus, Ginoo Marimat. Yan ang artista ko guys ngayong araw na to. Asus, ginanahan na sa tugtog. Yan daw po yung natutunan niya kay Lolo Joel. Oh, sus, Ginoo.